ariko bambara neza bagira baje mu kindi gihugu abana b'Imana neza cyane abana b'Imana bariko bambara neza bagira baje mu kindi gihugu abana b'Imana neza cyane bagira baje mu kindi gihugu biyeze bagira baje mu kindi gihugu abo bagira baje mu kindi gihugu nukuri bagira baje mu kindi gihugu ayari bagira baje mu kindi gihugu biyeze bagira baje mu kindi gihugu nukuri bagira baje mu kindi gihugu babwire bagira baje mu kindi gihugu abana b'Imana bariko bambara neza bagira baje mu kindi gihugu abana b'Imana neza cyane hari uvyumva bagira baje mu kindi gihugu nagufyina bagira baje mu kindi gihugu babwire bagira baje mu kindi gihugu ukuri bagira baje mu kindi gihugu amen Pawulo yavuze ati ngo ndakibona Yesu abahezagire Élysée, Limiere, Université du Lac Tanganyika, niho nankadra aba icayete ca kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo tunyarutse bagira baje mu kindi gihugu uri bagira baje mu kindi gihugu igihe nakizwa amen igihe nakizwa ndondera ico gihugu kukirata ni skandal biragahera mu izina ryande bagira baje mu kindi gihugu biyeze bagira baje mu kindi gihugu nukuri bagira baje mu kindi gihugu twazananye na mwarimu hajya amen twariko turaganira ambwira ati kugira ntumve mu rugendo hari ibintu utegerezwa yakibwira hari ibintu utegerezwa guhagarara ko mu gakiza utegereza kuba ufise destine siko utegereza kuba ufise igihugu uri kuraviza ndababwira utaviza ijuru cugwa mbega nivyo namukunze cane Timoteyo dusome mu izina rya Yesu namaze kurenza ya minota oya sinza kuba esclave w'umwanya ariko nta minota 10 mara amena Yesu araryoshe uyu no amena some Mungu yupo dusome mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu bigenda neza nivyo dusome igice ca kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo igice ca kangahe igice tugome duhere mu gice ca mbere kane ku murongo wa 12 tunyaruse kane ku murongo wa 12 uko Timoteyo akwiye kubiki akarorero ku murongo wa 12 havuga ngo ni akagire ukugayira iki ariko bere abizera icitegerezo mu byuvuga no muki no mu ngeso zawe Imana bahezagire uwo yari Pawulo ariko arabwira Timoteyo ariko hari ukuntu Pawulo yarazi Timoteyo tuharabe igice ca Timoteyo igice ca kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo igice ca mbere ku murongo wa 4 tunyaruse nibuka amosozi nivyo abo turi kumwe nivyo nibuka amosozi yawe ngakumbura kukubona ngo nuzure umunezero kuko nibutse ukwizera kutari
kutari kubujyajya kuri muri wewe, nibutse ukwizera kutari kubujyajya kuri muri wewe kwabanje kuba muri nyogokuru inde Loisi no muri nyoko Eunike, kandi ndazi nakekeranya yuko kuri muri wewe nawe. Amena. N'aya majambo y'Imana nagomba ko dusangira muri uyu mwanya baduhaye. Nibaza ko maze kugira inyota ko nk'iminota 4 ntaco ntasa ariko ndaraba. Yesu abahezage. Timoteyo Paulo abwira Timoteyo ati ntihakagire ukugayira iki ubusore bwawe mu byo uvuga no mu ngeso zawe. Ngire nje kuri aka kantu no mu ngeso zawe ntagire ukugayira ubusore bwawe. Imana nibahezage. Paulo yibuka Timoteyo. Yesu ashimwe. Paulo yibutse Timoteyo ikintu yamwibukiye ko nico namye niyumviye. Yibutse Timoteyo kumure yariko arasenga, siko? Yibuka Timoteyo ariko arasenga, yibuka ibyoso. Amena. Mbega amosozi ni meza. Yibuka amosozi yava muri Timoteyo ariko arasenga. Yesu ashimwe. Hari sinzi ko nawe birashikira. Nababwire nabaye muri Pentecote kuva nkiri muto. Mugabo atamosozi nzi. Narakonza amosozi abarundi bavuga ati ngo amosozi y'umugabo atemba aja hehe. Oya hari igihe asohoka. Mbega nivyo ndababwire par experience nasanze aya mosozi niko ndasoma. Paulo yibutse Timoteyo amwibuka mwamosozi. Amena. Mbega araryoshe. Amwibuka afashe Imana. Harimo abantu bafata Imana agira ngo murabizi bakayifata pe, siko? Amena. Umaze kuyifata ikigutwara n'ahantu ukaza wumva ibintu biriko biraza. Mbega nivyo ukaza wumva uri kurarira. Ivyo ntibibaho. Irakagirana. Paulo yibuka Timoteyo, yibuka amosozi yiwe, yibuka ingene akorera Imana ari aplike mu gikorwa, siko? Yibuka ingene ahagaze neza mu gakiza. Mugabo hatuna iyindi faze. Yibuka kakiri umusore aca amubwira ati Timoteyo ntihakagire ukugayira iki umugore umugabo mu gakiza ntibagukengere. Nabwiye bene data nkiri muri kaminuza Septembre 2008 twara ahantu navuze ni hakonga, siko? Hakonkengera unkengerera agakiza kanje wopfa umunyankira agakiza kanje wiuno. Murabitahura? Yesu yadufashe ati uzuhagarare neza Timoteyo. Ati ndabizi urugendo turimo turiko turaja mu ijuru hari imitego myinshi, mugabo muri iyo mitego uhagarare neza udushinga intama. Amena. Amwipfuriza guhagarara neza mu gakiza sirita mu ngeso. Yesu nabahezagire. Harimo abantu umenga ivy'agakiza ubumenga barabitituye. Ndakubwire nturindire gukizwa neza ngo nuko uzoba wubatse wanse gukizwa neza mu busore. Gukizwa neza mu busore bitegura gukizwa neza mu mwubatsi. Nariko ndabiverifya ndiko ndagira enquête mu personnellement mu buryo bw'impemu. Ndasanga harimo abantu turi kumwe bitwa bitirirwa izina rya Kristo, ariko uzawumva ngo ari umupapa ngo yatenda umwana w'abandi ayitirirwa izina ryande ntahandi byononekariye ntiyahagaze neza. Baramukengera akiri umusore ukacumengana ibisanzwe. Dukizwe neza. Yesu ashimwe. Jewe namye niyumvira ndakeneye kuja ku mpanda bantwaye bavuze bati uyu ari umugabo mu buryo bw'impemu. Nindabyifuza. Amena. Ndababwiye Satani afise umujinya ntagomba ko twinjira igihugu, ariko tuzocinjira mu izina ryande ya Yesu. Hagarara neza. Uwo muntu arakwandikira message ubona ko ari message iri tendance, siko? Ukatubona message ibiteye isoni ukacumenga sapase inaperisi ukacumenga nta cyabaye. Ndakubwire namye nibuka ndakumbuye kubona abasore bahagaze neza nka Yosefu yarahagaze neza je mu gihe cyiwe aranezera. Urumva yaragiye kwa Potifari, muka Potifari yuzura ubushakanye. Hada babwire ubushakanye agera bukuzuye, hari n'igihe wuzura ubushakanye bwotwara ni moto, sivyo? Mbega sivyo birabaho. Muka Potifari yuzura ubushakanye bwokwanduza n'imodoka, hanyuma agomba kubuta kuri Yosefu afise Imana mu mutima. Yahagaze neza, siko? Hanyuma Yosefu agiye mu bwijambo riraneze amubwiye ngo bajyamane. Yamubwiye tumvira nakubwira nkiriza ngaha
databuja yamaye byose iby'iwawe yaha muri runo rugo mugabo sofe wewe nohirahira nkacumura ku mana yanje nkakora icyaha kingana nk'uko acamuterera ikoti yiwe acarigira imana nibahezagira nshiga muri primaire ngeresha ndangiza nibuka umwigeme umwe twari muri groupe uwo mwigeme yaranezere n'ubundi acanda mushimira n'umudamu Yesu ashimwe oya urumva harimo abantu bakizwa nabi mu ngeso vrema umuntu sindatahura inkumi yemera ko umusore amukorako yababwire mugakiza tutereza gutrasha mu izina ryande rya Yesu uwo mwigeme umuhungu aramusinako yashambiruka yitwa Gertrude aramusinako amusinyeko yamusinyeko rimwe gusa muraza kumfasha asasira amakayi hasi twari dutasha mugaya umukizwa ameze neza siko umukizwa ameze gute hanyuma ashashira amakayi hasi acamubwira ati umviza nakubira ikintu kimwe kuri umugabo subira ugaruke ndakwereke aracakijijwe canke nagikijijwe mumfashe aracakijijwe canke nagikijijwe aracakijijwe kuko yari kuri defensif haguhushije uruyo upfumagirane uragaheza wa Yesu umva nababwire ikintu kimwe icyaha gitranche nk'icyaha nababwire uzokizwa neza mu butama bwawe mu bugabo bwawe uzokizwa neza mu busore bwawe uzokizwa neza mu bukumi bwawe uzokizwa neza mu gihe wabiteguye hakiri kare ntihakagire gukengera ubusore bwawe umuntu amaze gukengerwa aza kwiha ega barakengerwa Yesu nagufasha barakengerwa abasore bakagenda bakengerwa n'abigeme abigeme bakagenda bakengerwa niki n'abasore vice versa ndababwire harakenewe ishengero ririmo abagabo b'abasore n'inkumi zihagaze neza mu gakiza icyaha bagitranche data turagushimiye uragaheza giwe mukunzi shishikara utuganirira uyu mugoroba turagushimiye Yesu kuko uri muri industry uri kurahingura umugeni abantu bariko barambara neza bagire batahe urakoze ushishikara ubana natwe tubiseze mu izina rya Yesu.